Bann amitie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Dokter Sudhir Azarissing ek Paul Reitler ti gagn pli ot distinksion pei. Zot ti gagn tit Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean, GCSK. Seremoni remiz insign ti fer zordi dan State House. Apre bann fet fin dane, zordi se lagrann rantre pou sekter prive. Dapre Business Mauritius, 2023 se lane kontinwite pou Business Mauritius, avek sekter tourism ki pou zwe enn gran rol dan krwasans lekonomi. Zordi se osi bann admision dan bann lekol pre-primer, primer ek segonder avan lagrann rantre demin. Final dan plizier lekol pou swiv sa lexersis la. E deor, prezidan amerikin Joe Biden pe partisip dan some bann dirizan Lamerik di Nor ki pe fer dan Mexik. Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, inn donn bann insign a de personalite zordi dan State House. Dokter Sudhir Azarissing ek Paul Reitler, zot bann resipiander pli ot distinksion pei. Zot inn gagn tit Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean, GCSK. Seremoni inn fer an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Vis-Prezidan Repiblik Eddy Boissézon, plizier minis ek Lady Sarojini Jugnauth, entre autres. Dokter Sudhir Azarissing finn onore pou so kontribision dan domenn akademik e Paul Reitler, ki avoka, finn distinge pou so kontribision dan prosesis dekolonizasion konplet Moris. I am pleased to present to you the National Award of the conferment upon you of Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Dokter Sudhir Azarissing finn resevwar pli ot distinksion Larepiblik an 2020. Li finn gagn tit Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Li finn gagn so insign di Prezidan de Larepiblik sa lindi la, an prezans, entre autres, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Dokter Sudhir Azarissing finn disting li dan domenn akademik. Gran oner pou mwa parski, bien ki mo res an Angleter mintnan depi plis de 30 an, dan mo leker, toultan mo konsider mwa kom enn Morisien. E malgre lefet ki mo'nn gagn bann distinksion inpe partou, sa distinksion la, li bien spesial parski li enn distinksion ki vinn depi gouvernman e lepep morisien, e mo bien fier. I am pleased to present to you the National Award on the conferment upon you of Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Paul Reitler fer parti panel avoka ki reprezant Moris lor dosie Chagos. Li finn aport so kontribision depi enn dizenn lane. Paul Reitler afis so konfians kanta ladekolonizasion konplet de Moris. Li finn gagn so tit GCSK an 2022. It's a tremendous honor for which I am deeply grateful. Se enn gran loner ek mo profondeman rekonesan. Anfet, pou mwa, sa rekonpans enn deseni servis opre gouvernman Moris. Of a decade of service, which itself has been a great honor for me, that the government of Mauritius has chosen me and permitted me. Moris finn swazir mwa ek finn permet mwa partisip a sa zefor pou gagn lazistis an partisipan a dekolonizasion konple enn parti integral so teritwar, swa Chagos. Its rightful control of an integral part of its national territory, specifically the Chagos Archipelago. Toulede dekore de Larepiblik finn imortaliz sa moman la okote di Prezidan de Larepiblik ek Premie Minis. 2023, se lane kontinwite, dapre CEO Business Mauritius. Dapre Kevin Ramkalawan, sekter tourism pou zwe enn gran rol dan krwasans lekonomi. Li dir osi ki lezot sekter emerzan, kouma lenerzi ek farmasetik, zot prometer. Kouma ou kone, apre bann fet fin dane, zordi se lagrann rantre pou sekter prive. Bann antrepriz inn koumans bann aktivite apre plizier zour repo bien merite pou bann anplwaye. Enn repriz laktivite profesionel avek plis viger pou bann anplwaye. Lekip la, li bien konsian bann travay ki ena, li tre motive, zot tou la, marye pike, nou fer travay la osi. Mekanism fonksionnman la finn pran so dinamik, bann ekip finn anklans bann operasion pou onor bann komann ki pe abonde, avek mem lespri disiplinn ki karakteriz zot. Le marché de la construction est toujours très actif. Donc, on a un carnet de commandes bien rempli, je dirais. On est très optimiste quand même pour cette année. Si bann aktivite finn repran le 4 Zanvie dan enn de sekter, se zordi ki masinri la pe oper a so plin potansiel atraver nou pei. Pou kominote dezafer, 2023, li enn lane de kontinite apre repriz 2022. Tou kom lane dernier, le tourism pou zwe enn gran rol dan tir lekonomi ver lakrwasans, me osi lezot sekter, notaman, mo pe pans le sekter enerzi. An fin dane dernier, nou trouv boukou evolision ki permet linvestisman dan bann lenerzi renouvlab. E azordi, nou pe koz bann nouvo sekter, tel ki le sekter farmasetik e ot. Sepandan, selon Kevin Ramkalawan, bann tandans mondial moroz ki finn predir par FMI pou bann gran lekonomi pe apel pou pa bes lagard. Zordi, se osi bann admision dan bann lekol avan la grande rentrée demin. Bann lekol finn akeyir zot bann nouvo zelev pou bann prosedir admision. E parmi bann nouvo zelev, ena Marie-Cléane, 4 an, ki finn fer so bann premie pa dan lekol maternel. Pou so mama, ledikasion, se enn letap inportan dan lavi enn zenn. Enn lekip MBC ti dan Sainte-Croix pou akonpagn Marie-Cléane pou so premie zour lekol. Se enn nouvo lizour pou Marie-Cléane Papillon. Li finn leve depi bien boner gramatin ek li inpasian met so nouvo iniform. Aze de 4 an, Marie-Cléane pe fer so lantre dan enn inite preskoler. Se enn nouvo letap de so lavi ki so mama finn prepare avek swin. Me preparasion inn pas bien, so ti iniform mo'nn aste, so sak, so lunch box, so goute, tou seki bizin pou li al lekol. Mo'nn met enn ti sandwich, delo, li kontan bwar delo, apre enn ti zi. Depar pou lekol ver 8 er, ena enn ti moman de partaz ant bann vwazin ek bann manm de lafami. Se dan enn inite preskoler dan Coromandel ki Marie-Cléane finn inskri. Resi gagn lekol gouvernman Coromandel pou li. Une nouvelle étape de sa vie, l'éducation, qui est très, très importante et aussi c'est la clé de son avenir. A larive, bann prosedir dadmision finn koumanse e antretan, Marie-Cléane pa tarde adapte li ek li finn fer bann nouvo kamarad. E se isi koumans enn nouvo letap de so lavi. Donk, zordi ti ena admision dan sekter edikasion, dan bann lekol maternel ek primer. Zordi ti ena enn program leze, prezantasion, koloriaz ek ze. Enn premie zour ki finn bien pase, kouma pou bann zanfan Curepipe Road Government School ek Le Petit Môme. Se boner gramatin ki bann paran finn leve pou larantre zot bann zanfan a lekol primer. Iniform finn bien repase ek bann sak lekol ti nef. Bann zanfan ti bien prepare. Je viens à l'école avec ma maman. C'est mon premier jour. Je suis content. Je vais me faire de nouveaux amis. Mo tifi osi extra kontan, li bien pas so vakans, ti inpasian pou li vinn lekol azordi. Bien matinal, debout de très tôt, et préparation pour l'école a déjà été faite depuis la veille. L'inscription a été faite depuis bien longtemps et vu qu'elle a perdu un an à cause de la Covid, et là, elle rentre à l'école. Avan koumans lazourne, bann prezantasion. Se alexteryer ki bann paran ti pe observ zot bann zanfan kan zot ti pe fer rankont zot bann nouvo kamarad. Sa premie zourne la ti previ pou bann zanfan pou zot adapte. On aura des programmes de chansons où l'enfant pourra chanter comme il avait l'habitude de le faire au niveau pré-primaire. Il y aura une distribution de jus qu'on a pris pour les enfants. Ils vont retirer, comme on a l'habitude au niveau pré-primaire, de retirer leur tiffin et manger. Enn reynion ant bann profeser ek bann paran ti organize dan enn lasal vwazinn afin explik program skoler bann zanfan. A lekol pre-primer Petit Môme a Curepipe, bann paran ti vinn depoz zot zanfan. Le réveil est un petit peu dur, mais il est toujours content de reprendre l'école. Je suis venue déposer ma petite fille, Lucretia, 3 ans et demi. Et voilà, elle s'est préparée le matin. Ça a été très, très facile pour elle. Elle avait hâte de voir toutes ses amies. Noah finn terminn lekol primer ek li anvi ki so ti ser gagn enn bon rantre. J'étais venue à cette école et aujourd'hui, je suis venue quitter ma sœur. Je suis contente pour ma sœur, elle va faire de nouveaux amis. J'ai 4 ans. Aujourd'hui, je suis venue à l'école. Je joue avec mes amis. Premier jour. Aujourd'hui, j'aime l'école et mes amis. Bann zanfan ki ena bann bezwin spesio, pre-primer, pou koumans lekol apartir demin. Dan segonder, ti ena admision pou bann zelev grad 7. Se bann zelev ki finn pas examen PSAC lane dernier. Zot pe koumans enn nouvo letap zot parkour skoler. Enn lekip MBC ti dan DAV College dan Rose Belle ki finn akeyir 72 zelev dan grad 7. Sa lindi gramatin la, pa ti pe pans lor bann vakans. Bann zelev finn repran semin lekol. Apre sik primer, zot pe atak aster la bann letid segonder. Admision an grad 7 apre bann lexamen PSAC, se enn nouvo depar pou zot. Je suis venue avec mon papa. Ça, c'est ma cousine qui ment pas. J'ai vu une bonne miss aujourd'hui. Et tu as déjà des amis ici, en classe ? Ouais. C'est qui ? Combien d'amis tu as ici ? Je me suis fait deux là. Maurice Midland. Konbien letan linn pran twa pou vinn la? 15 minit, mo krwar. Bien, pare, kontan vinn lekol. Ki klas tu étais ici dans DAV College ? Grade 7 Blue. Tu es venue avec qui ici aujourd'hui à l'école ? Ma mère. Ça se passe très bien. Maurice Negro, mo ena 12 an. Kisannla inn vinn ek twa? Mo mama, mo papa ek mo ser. E ki lekol to ti ale avan twa? Sir Claude-Noël Lescallier. Sa lane la, mo pou aprann for for dan DAV College. Sa lazourne integrasion la finn donn kou danvwa nouvo lane akademik. Bann zelev finn vizit lekol, retour osi a kalandriye skoler ki kouma ti ete avan, se premie trimes ki pe koumanse sa 9 zanvie la. Sorti lakaz 7 er, pou mo rant la 8 er mwin 10. Mo fer admision mo garson dan grad 7. Avan, mo fini koud so iniform, fini fer tou. Mo gagn lokazion koz avek staff, avek rekter. Apart program skoler, personel letablisman li met aksan osi lor promosion bann valer opre bann zelev. Premie fwa nou gagn bann grad 7, mainstream e extended, e tou inn bien pase. Le quality education primordial, avek ladisiplinn, e ena bann nouvo plan d'infrastriktir ki nou pe antame set ane si, par exanp, an term de gymnase, bann klas adisionel, moderniz bann klas egzistan. Distribision bann liv finn osi mark sa premie lazourne klas la. Bann drwa bann miner finn koz lor sa pandan enn seans sansibilizasion ki bann ofisie Brigad Lafami finn organize. E touzour dan domenn ledikasion, ti ena osi admision dan bann akademi pou grad 10, dan kolez Dokter Maurice Curé dan Vacoas. Finn akeyir 180 nouvo zelev, 90 garson ek 90 tifi. 7 er 30 dimatin, dan Dokter Maurice Curé State College dan Vacoas, se deza lefervesans. Paran ek zelev pe aflie dan sa akademi la, dan kad zourne dadmision an grad 10. Zot pou ototal 180 zelev, swa 90 garson ek 90 tifi pou kontign zot letid isi. Un peu nerveuse, mais seulement je suis vraiment excitée pour venir ici. C'est une académie et puis ma sœur aussi, elle vient déjà ici depuis la grade 7. C'est la deuxième fois que mo pe vinn dans cet établissement. Je suis vraiment fier. Et elle a bossé dur pour venir à l'académie. Préparation, c'est aussi élèves et parents, c'est-à-dire support moral et tout. Je suis très stressé et aussi très content pour cette nouvelle épreuve et une grande fierté parce que DMC, Star School, et je suis très fier de moi. Alors moi, je suis très fière parce que Jérémie a beaucoup travaillé, très, très dur. Ça se passe bien, tout le monde est bien accueillant. Personel ansegnan, non-ansegnan ek bann pli ansien elev pe travay ansam pou asire ki sa lexersis la pas dan bann meyer kondision. Aujourd'hui, je suis là pour aider les nouvelles et les nouveaux qui sont là pour la première fois dans le nouvel établissement. Je vais leur guider vers la salle de classe et leur expliquer un peu comment ça va se passer ensemble avec les autres filles de notre head team. Depi vandredi, nou fini organiz nou gymnase pou fer lasanble, pou klas osi, pou nou kanaliz bann zelev, pou nou met zot dan zot klas. E avek nou team ki nou ena la osi, tou inn pas kouma bizin dan lekol. Ti ena osi enn sesion d'informasion avek bann paran ek bann zelev pou sa lokazion la. Se lexersis d'admision ki nou fer tou le lane, pou bann nouvo veni. Donk, isi, se lakademi, nou fer li pou bann zelev grad 10. Donk, azordi, se, kouma dir, zot premie zour de lekol san fer klas. Zot zis, kouma dir, gagn le premie kontak avek lekol, lelev. Mo trouv li enn mod bouyonant. Donk, mo donn zot, an zeneral, nou vizion pandan le kour de lane, nou pou devlop lor la. Si bann nouvo lokater finn rant pli boner kot zot azordi, demin mardi se grann rantre de klas pou anviron 650 zelev sa etablisman la, e se a bann ler abitiel de 8 er a 14 er 30. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Konferans Pravasi Bharatiya Divas 2023 finn koumanse ofisielman zordi dan Madhya Pradesh, dan Lind. Enn 17em edision ki finn inogire par Premie Minis indien Narendra Modi. Parmi bann invite doner zordi, ena Prezidan Surinam ek Prezidan Guyane. Ena plis ki 3000 delege ki pe partisip dan sa konferans la, parmi ena enn delegasion 500 dimoun depi Moris. Tem sa konvansion la, se Diaspora, partener fiab pou progre Lind. 17em edision Pravasi Bharatiya Divas inn ofisielman inogire par Premie Minis indien Narendra Modi azordi lindi dan Indore. Plis ki 3000 delege depi enn swasantenn pei pe partisip ladan pandan 3 zour. Pravasi Bharatiya Divas, li selebre sak 2 zan. Sa rankont la ena pou obzektif ranfors langazman kominote indien doutremer avek gouvernman indien ek osi rekonekte diaspora avek so bann rasinn. Pandan so diskour, Shri Narendra Modi finn evok bann realizasion ki Lenn finn prevwar pou prosenn 25 bann ane. साथियों, पिछले कुछ वर्षों में भारत ने विकास की जो गति प्राप्त की है, Sa bann dernie lane la, Lenn pe fer bann gran progre dan so devlopman. So bann realizasion ni sinp ni fasil. O nivo mondial zordi, lavwa Lenn, so mesaz, so bann parol bien apresie. Lapwisans Lenn pou kontigne ogmante. Lemond antie zordi pe rod konn Lenn pli bien. Bann Pravasi Bharatiya, bann dimoun de ladiaspora indienn dan lezot pei, zot pou ena enn pli gran responsabilite. और इसलिए विदेश में रहने वाले भारतीय मूल के लोगों की, प्रवासी भारतीयों की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है। An sa deziem zour konferans la, ti ena de sesion plenier. Premie la, ti lor rol diaspora indienn dan promosion ekosistem indien pou bann swin lasante, ek deziem la, ti lor bon volonte atraver lartizana, lakwizinn ek kreativite. Bizin osi kone ki 500 delege depi Repiblik Moris inn fer deplasman ver Lenn pou Pravasi Bharatiya Divas. Intervansion Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel Avinash Teeluck ek Minis Integrasion Sosial Fazila Jeewa-Daureeawoo inn prevwar boner pandan lasware. Sa konferans la pou termine demin, mardi 10 zanvie. Nou revinn dan Moris, delo potab touzour disponib, me bann rezerv pe kontign diminie. Bann otorite pe demann popilasion ekonomiz delo. Li inportan osi kone ki bann zes sinp ou kapav adopte kot ou pou pa fer gaspiyaz. Labsans bann gro lapli pe afekte nou sirtou kan servi delo dan lakaz. Central Water Authority lans enn lapel a bann Morisien pou fer atansion lor kantite delo konsome ek evit gaspiyaz. Lafami Ragoonath a Mare Tabac, dan lesid pei, ape fer bann ti zefor pou fer ladiferans. Kan nou pa servi delo, nou bizin ferm nou robine bien pou nou pa gaspiy delo. E ler gramatin, ler nou pe bros nou ledan, nou bizin pran enn brok delo pou nou ekonomiz delo. E ler nou pe begne osi, anba dous, nou pa bizin res tro lontan. Arti Ragoonath servi so masinn a lave dan enn manier ekonomik. Kan mo met linz dan masinn, mo met maximum linz pou enn lavaz, pou mo pa gaspiy delo. Dan lakwizinn, servi delo avek prekosion pou fer vesel, netwaye ek prepar manze. Delo mizer, kan mo lav legim dan enn bol, mo ramas sa delo la, mo al aroz bann fler. Enn lot mwayin pou fer bann lekonomi delo kot nou, se rekiper delo lapli. Kapav servi sa delo la pou aroz zardin ek lav loto, antrot. An atandan larive bann gro lapli, nou bien bizin kontrol nou konsomasion delo. Leo, Prezidan amerikin Joe Biden finn koumans bann diskision lor imigrasion, trafik ladrog ek komers dan Mexik. Li finn ariv dan sa pei la pou partisip dan some bann dirizan Amerik di Nor ki reini Lamerik, Mexik ek Kanada. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie a enn lalign instabilite pou inflians letan lokal apartir zordi tanto. Bann previzion mi kouver dan lasware pou ena bann niaz dan lanwit avek bann avers parfwa modere, bann avers pou persiste demin e pou for par moman avek loraz izole, pou ena brouyar dan sertin landrwa. Tanperatir minimal pou varye ant 20 e 26 degre, tanperatir maksimal ant 24 e 31 degre. Divan pou soufle depi lest a 20 kilomet er avek bann rafal pandan bann avers. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met oter e pou tanporerman pli for kan pou ena bann avers orazez. Lamare pou ot demin a 3h17 ek 14h29, li pou ba zordi a 21h31 ek demin a 8h49. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.